Jalan alih. Ijo yo mirip nyelamatin. Tak semudah itu, Ferguson. Jero mriki penarak tiang. Né tiang, né tiang masih patuh, Pak. Pak bawa, cuaca bawa, cuaca malu lantang lanying. Né manurut kan itu. Boleh. Diapin cenik. Sing karuan. Sing. Sing. Udah di mana? Nunggu kamu mati kan, Bu? Wéh, muncul sama mati kan, Bu? Uliang penarak. Uliang, uliang. Iya, Ratu. Uliang lah. Sing dadi demit kéto. Hei, sing yang uliang. Sing. Kalakon, kalakon, kalakon. Nah, bangun sing besok. Lapor ke polisi. Iya, lapor ke kloset. Apa dan kecamatan tuh? Masih lu kloset. Masih kecamatan apa dan kloset badannya? Polsek. Ai. Polsek. Polsek, oh, polsek. Polsek, polsek, orang. Polsek. Hei, hei. Lu banting lawan lamis. Né ulung tuh kedengane. Hei, sing duga sing penyuang nih. Adi itu, adi itu. Ya, ini juang kepuan, lap, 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 sing kebo nih. Wayak, wayak. Ya. Sing dadi perawatan itu kan. Dadi gitu. Nang beli ninggal bais ning kamar apa bisi? Wéh. Ling jo, ling jo sing kanti bawa kéto, Ci. Lentok langsung. Ngadeg tanah. Ané besik, putih, gading, lurus, bersih. Ané bingsikan selem kéngkén cara jaé macacak. Nah, ada di singo. Sing ada di bibit. Sing ada. Yuhu. Ada di sini. Yuhu. Tak semudah itu, Ferguson. Sira sané madué kantrik. Niki. Niki adén tiang lah, Dek. Dados jero ning adén. Kan tiang lah menyambut, tiang lah, tiang, aduh, tiang adén tiang lah. Iya, adén ngelat, siapa nanti? Sampun atur tiang ring jero niki. Wadah. Tiang nak ajak menyambut, ajak dadua, kan jadi. Duaning kantrik luwih. Sira jangan. Ada jam segitu. Sira je sané madué, mangda kita saling atur. Gitu, ya. Aduh, Bang Kuala bakat gitu. Meja kuning lah. Harus tuh, nggih. Bang bakat kan sering gitu. Sing bangun, bangun. Lu kan cuma nagih. Men bani tiang bakal nagih. Ujang sing bani nagih gelahé. Kéwala. Tahu tiang iya, nih. Nah, mau apa, no? Ini. Gaskan deh. Wali yang kantrik tiang. Iya. Gimana, cerik lu? sané meled manah titiang. Cang lah, dia kan bagus kéné. Dados nikayan jero puniki, kemudian pantang pasraman Gunung Kawi. Minab jeroning Sedang becik pasraman. Pasraman Gunung Kawi niki sampun Tiang mawasta I Ketut. Ketut Anjasmara. Ini bagus nadané kan jenengné. Yang Ketut Bondol. Ketut Bondol. Yang cocok madan Ketut Bondol. Ketut Bondol. Beli Wayan Guling Asmara di Putra Mahapraja di Ningrat Semeling Gede Nurul Melolet. Gulik, beli, gulik. Gulik, ya. Ini lu udah bagus, ini lu udah bagus. Biasane, nah, biasane sing ada piye niki di alas. Yuk. Ada beliné, beli Madé Widi. Madé Widi. Cek beli jadi ya kejadian. Maka sujati, tiang sing ada lén. Maka putra dané Lugus Suladri, tiang madan I Lugus Sumesar. I Lugus Sumesar. Ini satu. Nyén adané lo? Ada tiang, ada tiang lantang. Nyén? Lo saru. Lo saru. Sore-sore song saruné saru, mabesen lo saru. Lo nak tolih adané, ada penting kan kenangé. Paling Sumasari. Yén suba ngété jalan. Mending dong pesan larang. Di guru wénten. Di guru wénten ring pasraman. Yén beli meled pacang tangkil ring guru tiang. Ngiring simpang. Yén dija kadén, dija kadén yén cening kusuma sari. Sekarang alih orin alih, yéh, orin alih. Suba tajeg Ida Sang Hyang Baskara Dipati, sing masih ya teka, dija ya cening dina. Ning. Yén biasané sing kanti ya patakan basé ya ka tetaman, suba sida teka jani anu. Nang tolih suryané, benerné, bapa nak suba madan ka Surya Sewana, dadi tetep mai. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Sané wau, duaning ngiring ring tetamanan, sekar wantah. Ada tamiu kang sida sadu ajeng ngajak bapa kéto. Ratu ni, adi pelokeni makeneh, tamiu kang nekén bapa, sing ajak namai ke sida pondok batas. Durung ajak nekén. Pemanakon uli dija ya? Jero, jero anak lanang sareng ketiga, pang ten nyen tiang cah jauh nyen malaksana ngraos di arepan jero jajan. Jero titiang matakon jani, uli dija kemantené? Nyén adan jeroné sareng ketiga? Tetujoné kantos rauh mriki ka pasraman tiangé, ada apa kalih? Napa kadi tiang jero anak? Mungkin pertolongan titiang wantah ring orang jagat Memeling. Wastan titiang ring mati. Uli Memeling. Saking jagat Memeling. Adané. Wastan titiang wantah I Madé Mudita. Madé Mudita. Puniki wantah ring pati. Yén saja buka raos Madé, wénten uli di désa Memeling, adané Madé Mudita, nah, tetujoné teka mai kanti ka pasraman, anu arep ngajak bapa, kénkén apa ada kang raosang. Napa kadi tiang? Sangkaning titiang nampun raos rerama. Raos reramané apa mai? Nyén rerama, nyén rerama Madé. Ini ada rerama titiang. Madé Kerti. Madé Kerti. Adin, adin bapa to, adin bapa. Dados. 20 tiban bapa ngajak-ngajak. Pang sida bapa ketemu kén adin bapa Madé. Pang ketemu bapa kén panak bapa di madan Jiwa Madé Mudita. Jani lantas jeg suba madan ketemu kéné, dija kadén rasa bagia ketemu bapa dini. Nah, mangkin, mangkin nuwun. Ri sampun tiang mireng raos guruné sepisan. Guru maosang, Beli Madé Mudita, menapa sujatin tiang sareng Beli Madé, tiang anak dua, anak telu niki. Sampun tiang puniki yén titiang pianak. Dadosné Bapa Madé sampun. Nah, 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 mai, mai, malu deh. Yo, di kubus. Lah, jadi orin. Mula bapa né pelih, kanti buka kelih-kelih buka kéné, Madé nglawan adin Madé dini. Pawilahané nak kéné. Dugas bapa nu madan di memeling ngajak bapan Madéné aku. Dugas nu di Nah, disubané cening pada lekad kita berdua orang. Ditu lantas bapa ngelah niat kal nangun yasa kerti, kal yasang gumi, yasang kulawarga, mai ka gumi Gunung Kawi. Disuba keneh-kenehan bapa lantas. Yén bapa ngajak Madé pianak bapa mai marang awak muani. Nidon rasa bin pidan sing ada, ngayin bapa ngalih yéh, ngalih bunga, nyakanang bapa dini. Ditu lantas bapa mragatang raos ajak bapan Madé, Madé Kerti. Pragat silurang bapa Madé lantas ngajak adin Madé. Abesik pang ada ngayin bapa mawak luh. Dadua Madé pang tekep ditu pang nglantur. Seperti sentana telepon memeling di linggih tu. So pang ajeg. Dados titiang kekenang ngeling pauman pinaka penegak pinaka purusa sapunika. Negara Cina. Ya. Yén bapa ngajak I Madé lantas mai. Nggih. Putra muani dini kan kéweh kena bapa. Disubané tiang nika kénkén raos guru. Niki dadi tiang maka sujati tusing tongkang. Tiang nika keponakan guru sapunika. Ning, diolas bapa ngidih. Diolas, diolas bapa ngidih. Dadi sanget makeneh. Yadiastun bapa ngajak cening dini, rumasat bapa nolak kata muka dini. Kéto masih di belin ceningé ditu di memeling ngajak adin bapan ceningé. Nak sing lén besik, besik getih pemung bapa ngajak bapan ceningé. Kéwanten semeton tiang.